Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' remma kabhârrâ tan-tarètan Madhurâ sadhâjâ, samoghâ'â padâ bârâs kabbhi. Abâli polè kalabân channel Madura Review, sèttong channel sè abahas film-film seru kalabân aghuna'aghi bhâsa Madhurâ kèng ècampor sakonè' bân bhâsa Indo. Ta' arapa tarètan, sè pentèng pagghun ngartè. È kasempadhân arè mangkèn bâdâ sèttong film sè cè' serrona, sè cè' leburrâ sè bhâkal èbahasa. Bân sabellunna maso' dâ' film, jhâ' kaloppaè subscribe, malè engko' jân semangat sè a-review film. Ta' osa bit-abit polè, andel kopina, somet roko'na, bân langsung maso' dâ' filmma. Selamat menyaksikan. Carèta èmolaè kalabân sèttong orèng lakè' sè anyama Doni sè teppa'na ce-kerce. Akhèr kèna ètemmo bân binèna. Paya ongghu jhâ' rèngan andi' binè ghi' ce-kerce. Akhèrra è dinna' Lisa sebagai istri yang baik dan soleha langsung aberri' jata dâ' Doni. Adegan jhâ'-panjhâ'ân pun kadhâddhiyân. Saamponna ngalakonè jhâ'-panjhâ'ân è dinna' tiba-tiba Doni ètelpon bân kancana sè ternyata kancana Doni rèya ngajhâk Doni kaangghuy alân-jhâlân. Meskipun dinna' Lisa ta' kenceng, Doni pagghun ngajhâk Lisa kaangghuy noro' lân-jhâlân. Sèngkat carèta, è kadhâggu'na Doni bân Lisa ampon siap bân ta' abit kancana Doni ngonè'è kalabân ngangghuy mobil. Sè ternyata kancana Doni rèya bâdâ tello' orèng. Ajiyâ nyamana Fahmi, Dewi, bân jhughânan Nafisa. Bân ternyata è dinna' rèya Nafisa bân Dewi baru pertama kali katemmon bân binèna Doni. Akhèr kèna è dinna' langsung mangkat amobilân. Sè ternyata arèya èntara lan-jhâlân dâ' naghârâ Vietnam. Sèngkat carèta, akhèrra dâpa' kèya neng naghârâ Vietnam. È dinna' Doni bân Fahmi langsung entar dâ' warung Madura sè mokka' 24 jam neng naghârâ Vietnam. Ternyata bâdâ kèya bârung Madura neng Vietnam, tarètan. È dinna' Fahmi bân Doni rèya langsung mellè roko'. Bân ternyata meskipun sakanca'an antarana Doni bân Fahmi rèya duwâ' orèng sè bhidhâ. Doni rèya orèngnga kalem adâ' ghulina, sedhengan Fahmi rèya terkenal mellèng bân lebur amaèn rèng binè'. Sèngkat carèta, saamponna mellè roko', akhèrra rombongan rèya langsung entar dâ' villa. È dinna' Fahmi langsung protes karna villana rèya kennengnganna cè' seppèna jhâu dâri kottha. Arapa mè' nyarè è dinna'. Akhèr dinna' Nafisa bân Dewi ajhellassaghi bahwa villa rèya cè' modhâna, mangkana mèlè villa rèya. Saamponna bâdâ è dâlem, ternyata è villa rèya coma bâdâ duwâ' kamar. Akhèrra Fahmi ngala sè tèdung neng sofa, sedhengan sè laèn langsung maso' dâ' kamarra bâng-sèbâng. Saamponna bâdâ è dâlem kamar, è dinna' Lisa pun langsung acurhat dâ' Doni amarghâ Lisa rèya ta' toman katemmon bân ca-kancana Doni, padahal arèya kanca molaè dâri ghi' asakola SMA-na. Tapè dinna' Doni ngoca' ta' arapa meskipun ta' kennal dâggi' la kennal kèya. Ta' osa dus-todus, è dinna' bâdâ engko'. È kadhâggu'na è bâkto Doni bân Lisa ghi' bhuru jâgâ tèdung, tiba-tiba Dewi bân Nafisa maso' dâ' kamarra. È dinna' Dewi bân Nafisa langsung ngajhâk Doni bân Lisa rèya kaangghuy alân-jhâlân entar dâ' sèttong polao kalabân aghuna'aghi kapal. Saamponna dâpa' neng polao sè ètojjhu, rombongan rèya langsung afoto, langsung aselfie. Sè pastèna èghâbây story, malè tatangghâna iri kabbhi. Tapè sayang, ghi' bhuru dâpa' ghi' ta' ollè sajjhâm, tiba-tiba asam lambungnga Lisa ongghâ, sakè' tabu' ta' kapalang. Akhèrra Doni bân jhughânan Dewi ngajhâk molè bhâi nèser Lisa tako' asam lambungnga sajân sara. Tapè dinna' Nafisa cermet amarghâ ghi' bhuru dâpa' arapa mè' molèya. Akhèrra, meskipun Nafisa ta' setuju, tapè rombongan rèya motossaghi kaangghuy molè amarghâ asam lambungnga Lisa rèya sajân sara. Saamponna dâpa' è villa, tiba-tiba Fahmi langsung ngajhâk Doni kaangghuy entar dâ' bârung Madhurâ mellèya roko' bân jhughânan mellèya parsadhiyâ'ân sè laèn. Saamponna Fahmi bân Doni kalowar, è dinna' kèna ternyata Dewi makalowar bhârâng haram. Tapè dinna' Lisa ta' ghellem, tapè pagghun èrayu bân Nafisa bân jhughânan Dewi. Akhèrra Lisa pun ghellem. Bân ternyata saamponna ngangghuy bhârâng haram jiyâ, è dinna' asam lambungnga Lisa tiba-tiba bârâs. Paya, paya. Bân ta' abit, tiba-tiba Fahmi bân Doni dâteng. È dinna' kèna Doni langsung aghigghir dâ' Lisa amarghâ ngangghuy bhârâng haram. Tapè è dinna' ta' ènakarèna amarghâ Lisa rèya la tèlèr pangaruh bhârâng haram jiyâ. Kèng èla'-ghellâ'in, mala sajân dhâddhi langsung lanjut dâ' pesta minuman keras. Amarghâ pangaruh alkohol bân jhughânan bhârâng haram, è dinna' Dewi tiba-tiba nyebbhut sèttong nyamana rèng binè' sè nyamana Desi, sè ternyata Desi jiyâ mantan pacarra Doni. Akhèr kèna Lisa pun cemburu. Ta' abit sajân malem è dinna' tiba-tiba Fahmi ngajhâk Dewi entar dâ' kamar, sè pastina ngalako parkara sè ta' bhendher. Bân ta' abit Nafisa pun cemburu kèna amarghâ Fahmi rèya ngajhâk Dewi bân dhuli nyèngghâ. Bân ternyata Nafisa jiyâ kèna ngintip dâri bâng-labângnga ketika Fahmi bân Dewi jhâ'-panjhâ'ân. Sedhengan è kennengngan laèn è dinna' Lisa pun langsung atanya tentang masalah Desi dâ' Doni. Akhèr pun Doni ajellassaghi bahwa Desi jiyâ mantan pacarra è bâkto SMA. È dinna' kèna Lisa tamburuwân amarghâ Doni ta' pernah acarèta tentang masalah Desi. Sèngkat carèta, akhèrra Dewi bân Fahmi la marè ngalakonè parkara zina. Bân ta' cokop neng jiyâ, tiba-tiba Fahmi makalowar bhârâng haram polè. Akhèr kèna empa' orèng rèya langsung ngangghuy dâ' bhârâng haram jiyâ. Coma Nafisa amarghâ è bâkto jiyâ Nafisa ta' tao bâdâ dimma. Bân è bâkto Dewi entar dâ' jeddhing, Dewi pun langsung takerjhât amarghâ nemmo Nafisa ampon la tadâ' omor bâdâ dâlem jeddhing. Dewi pun atowat sampè' akhèrra sè laèn pun langsung entar ka dâlem jeddhing kèya. È dinna' padâ ta' tao arapa Nafisa mè' tiba-tiba tadâ' omor. Akhèrra Lisa pun andi' ide kaangghuy nelpon polisi, tapè ta' èbâghi bân Fahmi karna tako' èkennèng kasus sè laèn, amarghâ marè mabâdâ pesta minuman keras bân jhughânan bhârâng-bhârâng haram. Akhèr kèna perdebatan pun kadhâddhiyân antarana Fahmi bân Lisa. È dinna' kèna Lisa pun pagghun terro nelpon polisi meskipun Fahmi ta' setuju kèya. Bân amarghâ Fahmi ta' ghellem kèya nelpon polisi, akhèrra Lisa pun curiga Fahmi sè matè'è Nafisa. Akhèrra Fahmi sajân ngamok, "Engko' sakancan bân Nafisa rèya molaè dâri SMA, engko' ta' kèra matè'è tang kanca dhibi'. È dinna' rèya sè orèng anyar jiyâ kakè, sè kodhuna ècurigaè ajiyâ kakè, karna kakè bhâru kennal bân Nafisa bân sè laèn kèya." Bân tiba-tiba è bâkto Dewi bâdâ è jeddhing, Dewi atowat polè amarghâ bâdâ dârâ neng kaca sè atolèsan huruf D. È dinna' kèna sè laèn pun langsung entar dâ' Dewi. Akhèrra orèng-orèng rèya curiga bahwa Dewi sè matè'è Nafisa, tapè Dewi abhilâ, "Sènga'-sènga' sè matè'è arèya Desi." Amarghâ Desi rèya andi' dendam dâ' Doni. È dinna' kèna Lisa pun ta' ngartè dendam masalah apa. Dewi pun ngabâlâ, "Coba tanya ka Doni, mon kakè terro taowa bâdâ masalah apa antarana Doni, Desi bân jhughânan orèng-orèng sè bâdâ è dinna'." Akhèr kèna Lisa pun nyèngghâ kaangghuy mènta penjelasan dâ' Doni. Akhèrra Doni pun ajellassaghi dâ' Lisa tentang masalah masa laluna bân Desi. È sèttong arè, ketika Desi bâdâ è dâlem kabâdâ'ân mabu', Doni pun nyambi Desi dâ' sèttong kamar. È dinna' kèna Desi ta' sadar sakalè amarghâ la mabu'. Bân ketika Doni rèya ngala' aèng ènom dâ' dâpor, Doni pun langsung kalowar dâri kamar, bân tiba-tiba Fahmi dâteng kèna. Bân è dinna' Desi langsung èperkocèng bân Fahmi. Bahkan ketika Doni maso' polè dâ' kamar jiyâ, Doni pun takerjhât, tapè kèng coma neng-enneng, ta' ngalako pa-apa, kèng ajhellingngaghi Desi èperkocèng bân Fahmi. Bahkan neng malem jiyâ Desi bânnè ghun coma èperkocèng. Bahkan ketika Dewi bân Nafisa maso' è dinna', Dewi langsung arekkam è posisi ketika Desi jiyâ ta' akalambhiyân bân èsebbhârraghi. Amarghâ jiyâ Doni bân Desi pun putus. Tapè tanpa sepengetahuan sè laèn, amarghâ jiyâ kèya ternyata Desi bunuh diri. Dhâddhi Doni ta' kèra yakin bahwa Desi sè matè'è Nafisa, karna Desi rèya la bunuh diri la tadâ' omor. Tapè Dewi bân jhughânan Fahmi ajiyâ ta' tao, karna Doni ta' acarèta. Sedhengan è kennengngan laèn, Fahmi pun ngajhâk Dewi kaangghuy buru tako' bâdâ polisi dhâggi' dhâddhi kasus. Tapè dinna' Dewi ta' ghellem, amarghâ ta' ghellem aghi-naghi mayyidda kancana. Dewi pun peggel bân nyèngghâ dhâri kennengngan jiyâ. Bân ta' abit, tiba-tiba bâdâ sèttong orèng sè nyekkel Fahmi kalabân tampar, sampè' akhèrra Fahmi matè kèya. Sè ternyata Dewi langsung entar dâ' Lisa bân dâ' Doni. Akhèrra Lisa pun ajellassaghi bahwa Desi la tadâ' omor, arèya bânnè Desi sè matè'è Nafisa. Tapè dinna' Dewi ta' parcajâ. Bân ta' abit, tiba-tiba dâteng sèttong orèng akalambhiyân celleng kalabân nyambi todi'. Akhèrra Dewi, Lisa, bân jhughânan Doni langsung buru dâ' sèttong kamar. È dinna' kana' Doni pun langsung ngambâ' dhâri budina labâng bân langsung mèghâ' orèng jiyâ dhâri budi. Saamponna topèngnga èbukka', ternyata ajiyâ Nafisa. Ternyata Nafisa pè-apè matè amarghâ Nafisa rèya tamburuwân ketika Dewi bân Fahmi ajiyâ alako jhâ'-panjhâ'ân. Sè ternyata Nafisa rèya lebur dâ' Dewi, tarètan, lebur padâ binè'eng. Bân amarghâ Dewi alako zina bân Fahmi, Dewi pun tamburuwân bân anèyat matè'è orèng-orèng sè bâdâ è dinna'. Akhèrra Doni berusaha kaangghuy ngala' todi' sè ètegghu' bân Nafisa, tapè di luar dugaan, ternyata Doni kala kana'. Akhèrra Lisa bân Dewi pun langsung buru dâ' bâbâ. Saamponna Nafisa bâdâ è bâbâ kèya, è dinna' Dewi arasapora dâ' Nafisa. Dewi pun arayu malè èsaporaè bân Nafisa. Akhèr kana' Nafisa pun lulu bân langsung melluk Dewi. Tapè tiba-tiba Dewi langsung ècoco dhâri budi bân Nafisa. Akhèrra coma Lisa sè odi', tapè ontong tiba-tiba ternyata Doni ghi' salamet bân langsung arebbhu' todi' sè ètegghu' Nafisa. Tapè tiba-tiba Doni èpokropok dhâri budi bân Lisa. Sè ternyata, tarètan, Lisa rèya asakongkol bân Nafisa. Amarghâ ternyata Lisa rèya alè' tirina Desi sè anèyat balas dendam dâ' orèng-orèng rèya sè ampon adhâddhiyâghi kaka' tirina bunuh diri. Arèya kabbhi èbâto bân Nafisa karna Nafisa rèya kebetulan cemburu dâ' Dewi. Tapè meskipun marè èbhânto, ternyata Nafisa èpatè'è kèya bân Lisa. Makè dâ' remma kèya Nafisa rèya terlibat kèya è dâlem masalah kasus sè adhâddhiyâghi Desi bunuh diri. Bân sè terakhir, Lisa pun anèyat matèna kèya dâ' Doni amarghâ Doni ta' nolongè è bâkto Desi rèya èperkocèng. Akhèrra parkèkèdhân pun kadhâddhiyân. Bân ternyata è dinna' Doni bisa ngala' todi' sè ètegghu' Lisa bân nyocco tabu'eng Lisa. Tapè è dinna' kana' Doni nangès amarghâ Doni rèya la kadhung cinta dâ' Lisa. Tapè mon ta' alabân, bisa jadi Doni sè matè. Bân akhèrra, tarètan, film pun tamat.